Hello everyone, moi ase Eric Limbu, Dimapur la auto driver. Aji toh iman rati te moi yate station te ahina ase, Dimapur station te. 11 baji kena 5 minute eneka hoi ase hola. To thanda para mask sask lagai kena ase. To channel te notun thakile morom para subscribe kuri dibole napahoribi. Aro video khan share, like, comment khan bi kuri dibi. Aro Facebook te sai ase koile morom para follow kurina rakhi dibi de koina janai di ase. To station te kile ahise koile toh ghor manu ekjon ahibole ase koise, etu para etu pick kuribole ahi kena ase de. Etu foot bridge 11 baji par hoise de. Eneka auto toh niche phale rakhina ase aro station toh eneka ase de. Cho, 11 baji te manu toh eman komti. Train bi aha nai, train, I think etu wala train toh ahibo naki, moi rukhibole thaka wala train toh. Toh train ahile bi apni khan ke dikhai dibole ase. Koa nisina etia moi platform te punchi na ase de, Dimapur la thik. Etu ase Dimapur. Train toh etia punchi bole ase. Oh, eman rati te bi 11:25 na ena hoise hoile bi manu eman bishi ase de. Etu platform te ahibole ase train toh. To guys, etu wala train thakise, yate para ahi jaise, aro etu khan ase de moikhan la kiba guest toh, yate kiba ekta duita biscuit khan loi ase, aro moi toh sabi bag te bosti para chawal ani dina ase, local etu dhuri kena ase de. To etu thakise aji la short video, to bhal lagile morom para like, share kuribi, aro etia bi koi ase, channel te notun thakile morom para subscribe kuri dibi de. Chalo, bye bye.